етӏани. Гъунэгъухэр, мо тызэхэжъугъахьи коллективнэ жалобэ тэжъугъэтх. Тфэлъэкӏыжьхэрэп, яхьи ежьхэри. Зызкъигъэхьажь сэ о. Сфэхорэща ори? Шъуихьэныкъо делэ къакӏуи тичэт ышхыгъ. Щапӏо! Уихьэ къакӏуи тичэт ышхыгъ. Ду дэгъуа. Непэ сихьэ сымыгъашхэми хъут. Э, къасӏорэр зэхэпхырэба? Уихьэныкъо делэ къакӏуи тичэт ышхыгъ. Гъэшӏэгъона ышхыгъэмэ, шъо шъуичэтэу тицыгъохэр ешхы. Так что око за око, зуб за зуб, цыгъо за чэт. Къасӏорэр зэхэпхырэба? Шъуихьэ къакӏуи тичэт ышхыгъ. Сыдэгоп зэхэсэхы. Тихьэ щаелажьэ, шъуичэтхэр шъуфэмыгъэӏасэмэ. Чэтхэр зэкӏэ шъуиӏэр, бессовестнэ гулящэх. Тадэжь къыдэбыбэхэр мощтэу, мощтэу ашӏы, тихьэ соблазнять ашӏы. Так что тихьэ пари илажьэп, шъуичэтхэр жъугъэӏасэх. Сэ сичэтхэм акӏэрыкӏ, модэ мо гъонэжъэу шъуиӏэр жъугъэпыт, уихьэныкъо делэжъ къыдэмышынэу. Тигъуанэ уж икӏи, жъугъуанэ зэтелъхь, делэжъ. Зэхэшъухыгъа, зэхэшъухыгъа, оскорбить сызэришӏыгъэ, шъусвидетель, делэжъ къызэрсиӏуагъэ, сыдэу тхьапша ахъщэу пылъхьар? Тхьапша? Минищ, минищ, ау джы минипшӏ къысэотыжьы, оскорбление уасэри хэтэу. Ай дэдэу сэгумэкӏы. Мощтэу усэплъышъ, кӏэлэ дэеп, симпатичнэ даже пӏоми хъут. Модэ, модэ мы симпатичен къысеӏо сы. Ду деля. Делэхэмкӏэ чемпионат мира къекӏокӏмэ, о второе место къэпхьыт. Бэкӏэ второир. Удел ары. Сэ скӏэрыкӏ, шъуигъонэжъ жъугъэпыт. Тигъуанэ уцӏэнагъэр щэгъужэгъуанэ нахь лъыплъэжьба? Шъо шъуӏорэ почему-то конституция мэхъу, ау тэ тӏорэ газым фэдэу мэкӏодыжьы. Кӏожь зэ сэмыгъэлъэгъу. Дэпакъ уигъэӏотэпыкӏи. Сихьажь сэ. Сериал себгъэплъыжьрэп.